Di e víktima di kaso ku overigens pa tur klaridat mi kliente, kliente ku ami ta representá, Celer no ta wòrdu akusá ku tin algu di haber pa ku e kaso ei. Sí, en bèrdat ta tin basta familiar presente, pero tin familiar di e sospechosonan tambe ta presente. Den ki direkshon e bo lo basa bo defensa? Bon, wak, den e kaso aki pa loke ta Celer, fiskal a kabi pidi pa Leg op conforme e advies di di e gedragsdeskundigenan pa leg op loke nan ta yama pijmaatregel. Mi lo no sa con pa traduci e lie lie den papiamento, pero bon, esey ta eigenlijk un maatregel awor cu ta mas bien pa purba resocialisa, reeduca e persona pasobra e ta yong ainda. Cual den e caso aki den palabracion cu cliente y den palabracion cu Su mayornan, esunnan ku ta semper ta e kier di dje, nos a bisa kaba ku di nos banda no ta bai bin un protesta pa bai kontra esaki. Al kontrario, nos kier pa e yega einan pa asina tòg e por haña un chèns den bida. Fiskal juist a splika mas ku e ta kere ku, òf ta kere no, e ta konvensí ku bo no por papia di un fout na e momento ku bo ta hunga ku un arma. En zoverre dus esey ta ta su su cos, pero si el a bisa cu e no por papia cu of cu no tin bewijs, no tin evidencia cu ta tin un plan, un set up, algo asina. Pero con cu bay bin su opinion ta cu no ta un fout a wordo cometi. Mi cliente na ocasion di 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 cu tur cos a pasa ta ta menor di edad, ta tin diesshete aña. Pa es motibo ey ley pa menor lo aplica, e jeugdstrafrecht. Pa cual lo haci cu si nos a yega na un castigo mes, e castigo maximo pa su persona, di otra bes ey no tin nada di haber cu e morto di Sayuri, lo ta maximo cuater aña. Sin embargo pa e otro sospechoso si, segun mi e edad ta otro y bo ta tende tambe na e castigo cu cu hues a cabi exigi of sorry fiscal a cabi pidi pa pa e otro sospechoso cu ta 11 aña mas. TBS. Ke men p'e tòg e ta un tiki otro pasobra bo tin un diferensia di edat ku ta hunga ku ta hunga ròl den e kaso aki. E fiskal a hasi su trabou, pero round en round nunka lo mi ta satisfecho paso nunka mi ta haña mi yu bèk. Esei ta esei ta e kos mas prinsipal ke men nunka lo mi ta satisfecho. Den deklarashon tambe di e fiskal el a bisa ku tin hopi arma di kandela. El a bisa esei ke men nan sa ku e problema di arma di kandela ta grandi. E ta hopi hopi grandi na Aruba i algo tin ku wòrdu hasí. Mientras tanto ku nos para keto nada no ta wòrdu hasí. Ke men tin ku step up i algo tin ku wòrdu hasí pa pone un stop n'e armanan di kandela ku tin na Aruba, pasobra awe ta mi yu, mañan por ta kalke otro hende su yu. No, e desaroyo ta bon, pero bo no por djis bisa un hende pa entregá un arma di kandela gewoon asina i e ta bai entreg'é. Bo tin ku traha un deal, duna nan algo, por mi no sa si ta sinkuenta florin, hopi hende no tin trabou awor, si ta shen florin, duna nan algo, whatever, pa entrega arma, pasobra si bo djis bisa un hende pa bin entrega un arma gewoon asina, e no ta bai entreg'é gewoon asina, mester tin algo erachter pa e por entreg'é. Hopi hende no tin kuminda na kas, nan tin un arma por ta einan, mi ta djis duna un ehèmpel. Nan ta entrega e arma, nan ta haña shen florin, nan por bai supermerkado. Something ke me bo tin ku pone tantu plaka erbij pa e pa e proyekto ei, something like that.